Чысыл хӕдзарадты рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕххуысы мадзӕлттӕ. Уыцы куыст кӕны хъӕууон хӕдзарады фермертӕн ӕмӕ кооперацитӕн ӕххуысы сӕрмагонд центр. Уымӕй уӕлдай куыстуат адӕмӕн аразы информацион-консультативон лӕггӕдтӕ. Курдиат ныууадзӕн ис центры официалон сайты. Ӕххуысагур ныридӕгӕн чи бахатыд, ахӕмтӕ дӕр ис. Фылдӕр фарстатӕ баст сты гранттӕ райсынимӕ, хӕххон бынӕтты райрӕзт ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ лӕвар конкурсон бындурыл куыд ис райсӕн, уыимӕ. Специалисттӕ дзуапп ратдзысты документтимӕ баст фӕрстытӕн дӕр. Центр компетенции создан для того, чтобы скооперировать все наше сельхозпроизводство, сельхозтоваропроизводителей. Это, конечно, в первую очередь и ЛПХ, и мелкие фермеры, ИП, КФХ, которые работают на селе. Вот. И, безусловно, конечно же, мы ставим нашими целями это построение глобальной кооперативной сети в нашей республике. То есть мы ставим перед собой задачу скооперировать все сельхозпроизводство.